Nes ha fisacking eile go bhfuil na tráigh na seáir a hain ní Lorg an na leoas agus na heireach. Dim íon hilan scianach? Agus ha ilmeis gyda dúbheach go bhí cheann súla a thuirt ag cúitiú. Seo gaibh tráigh gal mhór sin inne na tráigh a seáir laimsa seall go bias a haig. Haig léanach ach chanéalaí chomadí tráigh staffain. Judy? Charú cála is am gurú cryfan palam a fás an na staffing. Coiú seo gaibh tráigh a fúrst an na níis. Fé mira go bhfuil cúit na tráigh na seáir an na níis. Well, Emily, ha fat cear is sin. Ha I sams fer bhí tráigh a ha go mana seáir. Tráigh ina lehin. Tráigh ina lehin, a bhfuil iúr? Ha nach go mis a tráigh an na hin nar bha mi fudach san éileann scianach. Coiú han haimón súla thuirt ag an tráigh is bria a hain. Tráigh haintaigh an na níis nach a lí fér ergol. Ha is acamsa fer bhí tráigh a ha fata na spáiche, Emily. Seall bora, tráigh for strí. Tráigh for strí? Bhfuil I cearn teoch?